Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Herbal Solo. Dan pada episode kali ini, kami akan menghadirkan kembali kesaksian dari konsumen kami yang berhasil sembuh lewat perantara kesembuhan QNC Jadi Gamat. Testimoni yang kami sampaikan saat ini yaitu dengan keluhan batuk berdarah dan plek paru-paru. Namun sebelum lanjut ke pembahasan, kami ingatkan kembali agar jangan lupa klik tombol subscribe dan aktifkan tombol lonceng di sampingnya agar kalian tidak ketinggalan dengan informasi menarik kami lainnya. Testimoni kali ini disampaikan oleh nama Salsa Mahda Fikia yang beralamatkan di Kota Bogor dengan keluhan batuk berdarah dan plek paru-paru. Baru konsumsi QNC Jadi Gamat 1 botol, kurang lebih 3 hari 90% sakit saya berangsur membaik. Sebelumnya, saya sakit sesak paru-paru sebelah kanan, gak hilang-hilang sakitnya sampai tembus ke belakang punggung. Kalau batuk, pasti dahaknya berdarah. Hampir setengah bulan, saya berobat bolak-balik ke dokter. Yang dirasakan gak ada perubahan. Malah, kalau batuk tambah parah berdarahnya. Setelah mengkonsumsi QNC Jadi Gamat, alhamdulillah dengan perantaranya penyakit saya sembuh dan bisa beraktivitas kembali. Terima kasih QNC Jadi Gamat. Nah, itulah merupakan kesaksian konsumen kami yang telah berhasil membaik serta sembuh lewat perantara kesembuhan QNC Jadi Gamat. Khasiat QNC Jadi Gamat memang benar terbukti. Dari kondisi yang ada, maka QNC Jadi Gamat hadir sebagai solusi bagi Anda untuk membantu menyembuhkan penyakit secara alami dan tanpa operasi. Bagi Anda yang mempunyai keluhan yang sama dan sedang mencari pengobatan yang terbukti efektif tanpa melakukan operasi, serta ingin sembuh seperti mereka, silakan Anda order sekarang juga. Bagi Anda yang sudah berminat, silakan melakukan pemesanan dengan cara mengetikkan format pemesanan sebagai berikut. Ketikan HS Strip QC, jumlah pemesanan, nama lengkap Anda, alamat lengkap Anda, nomor HP Anda, dan kirim SMS atau WhatsApp ke 085 223 944 949. Perlu diingat, kode produk HS Strip QC wajib dicantumkan pada saat mengirimkan format pemesanan QNC Jadi Gamat. Hal ini untuk mencegahnya kekeliruan saat proses pengiriman barang, dan bagi yang tidak mencantumkan kode produk tersebut tidak akan kami proses. Dapatkan pelayanan terbaik dari kami, yakni kirim barang terlebih dahulu, setelah sampai baru transfer pembayaran, serta jaminan uang kembali jika pesanan tidak sampai, atau jika produk rusak kami ganti baru. Terima kasih sudah mengikuti episode kali ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ingat ya, karena subscribe itu gratis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.